Loron di'ak haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu FM 101.1 megahertz iha Timor laran tomak. Haksolok ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 188. Atu tama ba kle'an liu kona-ba programa ne'e, mai ita see tilun hodi rona didi'ak Maromak Futar Lia ne'ebé maka Evanjellu São Mateus, kapítulu 12, versíkulu 25 to'o 33, hato'o ba ita. Leitura husi Evanjellu São Mateus. Iha oras ne'ebá, Jesus dehan: Aman lalehan no rai nian, Ha'u hahi'i ita, tan ita subar tiha buat hirak-ne'e ba ema matenek no neon-na'in sira, hodi hatudu ba ema ki'ikoan sira. Loos duni, Aman, tan ita hakarak duni nune'e. Ha'u Aman tau tiha buat hotu-hotu iha ha'u liman. Ema ida la hatene Oan, Aman de'it mak hatene. Nune'e mós ema ida la hatene Aman, Oan de'it mak hatene. No mós ema ne'ebé Oan hakarak hatudu ba nia. Mai besik ha'u, imi hotu ne'ebé kole no terus. Ha'u sei fó kmaan ba imi. Simu ba ha'u-nia ukun, tan hodi banati tuir ha'u. Tan ha'u laran kmaus no haraik an. No imi sei hetan hakmatek ba imi-nia klamar. Basá ha'u-nia ukun mamar, ha'u-nia naha kmaan. Lia Maksoin. Maluk sarani doben sira mak Jesus Kristu hadomi. Fuan ida nakloke ba Maromak no ba Maromak nia proposta sira mak sai garantia atu hetan no hatene lia-loos. Liturjia Domingu ba dala 14, tempu baibain tinan A ida-ne'e, konvida ita atu tama reflete kona-ba ida-ne'e. Mundu ohin loron nian preokupa maka'as no beibeik atu hatudu kbiit husi ema ukun-na'in sira, kbiit husi ema matenek-na'in sira, kbiit husi ema ne'ebé mak iha rikusoin boot, kbiit husi ema ne'ebé mak bonitu, kbiit husi ema ne'ebé bonita, kbiit husi ema ne'ebé mak artista, hotu-hotu ba artista mós hotu trabalha, o ema ida-ne'e mós hotu hakarak sai foto nia. Mundu ohin loron ne'e hakarak show iha situasaun sira hanesan ne'e. Maibé, Maromak hatudu kbiit boot husi ema haraik an no ema ki'ik sira-nian. Evanjellu ne'ebé mak ohin ita rona, atan ha'u lee ba imi, tulun ita atu komprende kona-ba ida-ne'e. São Mateus hato'o ba ita parte ida ne'ebé maka konta katak iha antes de ita lee ida kapítulu 12, versíkulu 25 to'o 30 ne'e, apóstolu sira foin fila hosi sira hala'o misaun. Ne'ebé só apóstolu sira ne'e sé fali apóstolu sira. Apóstolu sira ema ne'e beik tiha. La barak mak beik, barak mak ladún hatene kenek. Mateus ne'e tanba Mateus ne'e hatene konta osan. Sira seluk lae. Ne'ebé haruka ba misaun, ba haklaken Maromak nia di'ak ba ema hotu-hotu. Ne'ebé sira fila fali mai, latar belakang ida ohin ne'e antes ke tama pasajen ita lee ohin ne'e. Sira fila fali mai, Sira konta ba Jesus. Ha'u halo milagre ida-ne'e, ema moras ida-ne'e hetan di'ak, ema ne'ebé mak sa'e ne'e ha'u ko'alia ida-ne'e, diabu sai, ha'u duni diabu sai ne'e, halo ida-ne'e, halo ida-ne'e. Jesus sente kontente, haksolok tebes. Tanba ida-ne'e, Jesus reza orasaun ida ohin ita rona ne'e. Aman, ha'u hahi'i Ita. Tanba Ita-Boot subar buat sira ne'ebé maka ida-ne'e ne'e ba ema matenek-na'in ho neon-na'in sira, ema kbiit-na'in sira, maibé Ita-Boot hatudu ba ema ki'ik sira. No pasajen ida ohin ne'e ita bele reflete iha pontu tolu. Primeiru, orasaun Jesus hahi'i ninian ba Aman Maromak, tanba Maromak hatudu, taka ba ema sira matenek no loko an sira, foti an sira, matenek-na'in sira, kbiit-na'in sira, ema intelijente no sábiu sira, Maromak hatudu ba ema ki'ikoan, ki'ik, be'ek sira. Segundu, kona-ba, nia esplika sé mak ki'ik no be'ek, sé mak ki'ik no be'ek ne'e, sé mak matenek no sé mak sábiu sira-ne'e. Terseiru, nia konvida ema sira ne'ebé maka servisu kolen, ema sira ne'ebé mak sente frustradu, ema sira ne'ebé sente todan servisu ba nia. Atu nune'e nia tau nia ukun, nia tau nia nahak-kmaan, ba sira kapás, sira sente ksolok. Primeiru pontu ne'e Jesus hahi'i Aman Maromak. Tanba Maromak subar tiha buat hotu-hotu ne'ebé mak di'ak, loloos ninian ne'e ba ema matenek-na'in, ema neon-na'in, ema sábiu, ema intelijente sira, no hatudu, revela ba ema ki'ik sira. Se ita haree fila fali tempu Jesus nian ne'ebá ne'e, ema sira matenek-na'in ne'e sé? Momentu ne'ebá ne'e farizeu sira no eskriba sira. Farizeu sira, eskriba sira ne'ebé maka sira barak hatene dehan doutór da lei. Sira mak hatene halo absolutiza lei, ukun. Ne'ebé konsidera sira-ne'e mak di'ak de'it, sira-ne'e mak loos, sira-ne'e mak di'ak tebes no sira-ne'e maka bele hatudu buat di'ak ba sira hotu tanba sira mak bele interpreta buat hotu-hotu, no sira maka halo buat hotu-hotu tuir loloos ninian ne'e. No sira mak bele hetan salvasaun, sira seluk lae. Ki'ikoan sira-ne'e sé? Ki'ikoan sira-ne'e disípulu sira-ne'e. Ne'ebé mak Jesus hili iha dalan, ha? Jesus nia eskola sira-ne'e hili iha dalan, bá haree Pedro, ó tuir ha'u mai, bá haree João, ó tuir ha'u mai, tiha hela ikin, la'o bele han ikan dois hela ne'ebá. Nia bá haree ba Tiago, ó João, bolu mai, Pedro nia alin André, tuir ha'u mai, hetan Filipe, tuir ha'u mai, hili iha dalan de'it. Hetan Mateus, kobradór impostu ne'e mak dehan publikanu, korruptór. Bolu nia tuir. Ne'ebé, ema sira-ne'e maka hatán pozitivamente oferta Reinu Maromak ninian. Sira maka ema kiak sira, ema marjinalizadu sira. Ema marjinalizadu sira sé? Ema moras-na'in, ema publikanu sira, feto bidaat sira. Se ita tau fali ba ita-nia situasaun Timor nian, ai-leba sira. Lori modo sira mesiu ka ai-leba tun mai, fa'an fila fali bá hetan 5 dolar de'it. Ema sira ne'ebé mak fa'an iha kios-kios iha dalan ibun. Ema sira ne'ebé mak leba ikan dala ruma ema la sosa dois, to'o dodok aban nia mós sei sai hela sira. Ema sira. No sira-ne'e maka hetan iha Jesus fatin ida ne'ebé mak sira hetan alivia sira-nia terus no susar. No sira-ne'e mak konsidera katak la kumpre lei ne'ebé mak uluk ema farizeu sira toma konta lei ne'e tau. No sira-ne'e maka dehan esklui husi sosiedade. Sira-ne'e la vale husi sosiedade. No presizamente Jesus mai ne'e hili ema sira-ne'e, tanba sá? Ema sira-ne'e mak fó fatin ba Jesus atu tama iha sira-nia fuan. Segundu pontu relasiona ho esplikasaun ida kona ohin ne'e. Tanba sá maka Maromak subar tiha ba ema matenek-na'in no intelijente sira-ne'e, ho ema sábiu sira-ne'e, no hatudu ba ema ki'ikoan sira? Ida-ne'e ko'alia kona-ba sá mak Maromak subar. Ko'alia kona-ba mais ou menus Koñesimentu ne'ebé maka la'ós koñesimentu ida hahú ho ulun ninian ne'e. Koñesimentu ne'ebé maka hahú liu iha fuan. Tanba hahú kedas Jesus moris ne'e, iha simplisidade, nia halo opsaun ba ema kiak no ema ki'ik sira. Ne'ebé ema ki'ik sira mak simu ida-ne'e. Ema matenek sira, farizeu no doutór lei sira, sente katak konvensidu sira koñese lei matenek sira ne'ebé sira mak hetan fatin di'ak sira-ne'e. Ida-ne'e. No ida-ne'e atu hatete katak sira hatene Maromak husi ulun ne'e, komprende kona-ba Torá, livru ema judeu sira-nian, relijiaun judaika nian. Hatene, bom, hatene bele hafal, dekór, ko'alia, bibu maran naksulin mai, maibé Maromak ne'e futar liafuan iha Torá ne'e, sira komprende iha ulun ne'e, la tau ba iha fuan, atu bele hodi ba iha moris prátika loroloron, ema wali sira. Sira despreza ema sira ki'ik, sira halo tan buat barak atu ema hotu-hotu konsidera sira mak boot, ema adora sira, ema labele hatete, ko'alia aat ba sira, sira-ne'e maka sai fatin ne'ebé maka la fó fatin ba Maromak. Tanba sira foti sira-nia hatuur tiha Maromak nia fatin, Maromak labele hela fatin ba sira. Sira fó fila fali fatin ne'e, ba fila fali sira-nia ambisaun, sira-nia egoízmu, sira-nia kbiit maka'as ne'e, husik tiha ba Maromak lakon tiha iha sira-nia laran. Ha'u pasu ke ema ki'ik, sira atu hetan tan saida? Sira hetan maka ne'e de'it. Se Maromak ne'e mak sai sira ba sira-nia rikusoin, sira foti ida-ne'e, loroloron sira tau ida-ne'e ba sira laran. No Jesus husik klaru ba sira, ba ita ohin ne'e, ba sira dehan: Sé maka hakarak halo esperiénsia profunda no íntima kona-ba Maromak, no tenke aseita Jesus sai sira-nia matadalan no tuir. Ya. No terseiru pontu, iha situasaun hanesan ne'e, Maromak Jesus konvida ema hotu-hotu ba hasoru malu ho nia. No foti ninia naha tau ba kabaas, tanba ninia naha ne'e kmaan. Mai hotu ha'u, imi hotu-hotu ne'ebé mak sente naha todan, ha'u sei hakmaan imi-nia naha. No ema sira ne'ebé mak ki'ikoan sira-ne'e ba Jesus. No sira sente kmaan, sira sente ksolok, ema ne'ebé mak bele rona nia. Tanba sá mak dehan lei ou ba ukun ne'ebé mak uluk farizeu sira halo todan? Tanba farizeu sira aumenta tan lei. Maromak nia ukun fó ne'e 10 de'it, sira aumenta to'o 613. Ne'ebé todan ba ema ki'ikoan sira, kmaan ba ema boot sira, tanba sira tau lei ne'e ema ki'ikoan sira mak kona. Maluk sarani doben sira, Jesus nia reinu ne'e, proposta ne'e ba ema ki'ik de'it, ba ema ki'ik no ema moras, ema sira marjinal de'it ka, ou ba ema boot hotu, ema sira ne'ebé mak riku, matenek sira-ne'e? Ba ema hotu-hotu, Maromak nia reinu ba ema hotu-hotu. Só de'it sé mak bele simu, maka bele hetan koñese Maromak ne'e. Ema ne'ebé laran moos, laran maus, laran haraik an, ema sira ne'ebé mak bele simu. No fatin ne'ebé mak di'ak no ba Maromak atu hato'o nia lia-loos, hato'o ninia prezensa, sira sente Maromak prezensa ne'e maka ema ki'ik, beik, no marjinalizadu sira. Ema boot sira tanba sira-nia fuan nakonu tiha ho sira-nia egoízmu sira-nian. Maka ne'e, Jesus konvida ita ba nia. Besik ha'u mai, imi hotu-hotu ne'ebé mak lori naha todan, tanba ha'u-nia naha kmaan, no ha'u-nia laran maus. Jesus konvida ita, domingu-domingu, ba ho nia iha Eukaristia, nia fó kmaan ba ita-nia todan sira semana ida tomak, atu simu Jesus ba hela ho ita, atu bele hakmaan an ho ita, ita-nia uma, ita-nia família, ho ita-nia laran.